You see why? Iya baby oh, iya baby oh. Iya baby. Daddy. Sha la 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 la, brother. Oh, iya baby oh, iya baby oh, iya baby. Babu. Oh, daddy. Iya baby oh, iya baby oh. Hey, la la. Hey, babu. Brother. Come on. La la la. Daddy. Daddy. Oh. Oh, brother. Babu. Lift your hands. Woo. Lift your hands. Woo. Back again. Give me the wiper. Arriba, arriba, sangre, popo, arriba. Then we go cut the song. Yeah. No, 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 what dance? Yeah. Stop am. We no want your own again. We no want your own again. Stop am. Stop am. Stop am. We no want your own again. Let's sing our own. Iya baby, iya baby, Oh, babu. Iya baby. Brother. Oh, yeah, me, my. Hey, iya baby, oh, iya baby, oh. Sister. Iya baby, oh. Give it a wiper. Hello. Oh, iya baby, oh. Daddy. La, la, Oh. Body. Yeah. La, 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 la. Oh. Iya baby, oh. Oh, iya baby, oh. Babu. Oh, yeah, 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 yeah. Thank you. And cut. Una good evening. Na like this. Una good evening and welcome on the Shame to Bad People. Shame to bad people. Yeah, that one no join o. It's okay. Na addendum. Your two tooth never continue dey pain you. Your two tooth wey dey pain you. You never serious. Wait, when your two tooth serious, I go see where you go dey shout from. Anyway, una welcome to the night show for today, wey be 18th of August 2015. My name na Nedu_Mikatim and Easy Beat. Don sit down for inside studio. Yo, yo, yo. How was your day? In fact, na nothing go happen today, eh? We go open our phone line. Make una just dey call, talk anything wey dey your mind. But we get two guests. One guest, two guests. One don come before 2 months. Okay. That one wey im name be like Deliverance. Odukamaya! Okay, na him come come again. Oh, God don minister to am, he don sing new song. So he come dey talk, he come dey beg me since. Say Nedu, abeg, abeg, abeg. Say make him yours, you know. Make I just come, make I just come. Then the other one, that one beg me, beg me, beg me, beg me. Say Nedu, abeg. Collaborate. Ah, make I just collaborate, collaborate like, let me come collaborate. You see, we talk that thing wey you talk. You know, the collaboration of the song. I dey go drink water. Go drink water, come back. Go drink water, come back. He say he wan collaborate. I come say, okay, no problem. Na lie, you know, no beg me o. Anyway, before we start the show for today, you know say some kind thing go happen. You go dey wonder how e take happen. But this one, I don't know. I don't know. You settle down, build house upstairs, come forget to put staircase. How is that possible? Abeg, show them that picture, make them see am. Make you know say no be me just dey talk. Person build house finish, na ladder, see am, staircase no dey. Na ladder, then they carry go the up. Tell me say devil, evil spirit no dey follow this one from him village. This kind person can never make heaven. You will not make heaven. How you think am? Come settle down, pay bricklayer, pay mason, pay block loader, come again. And the funny thing be say, everybody wey dey build house with am no even tell am say, "Oga, staircase no dey." E no dey o. Eh? He build house upstairs n'ụlọ elu. Ụlọ ala na ụlọ elu. Up and down. No staircase. Signs of end time. Wetin? No build house, no staircase. One man o. E no come meet you say make, ah! No, you know, catch up with me and Easy B dey talk. We dey talk say the bricklayer dey there. Person dey cement dey there. None of them fit tell am say, "Oga, if this thing This house, how person wan take climb?" All of them, you know say na all those kind house wey dem go come say you go do window for here, then gate na leg dem take dey do the plan. Oh, so wait first, Nedu, if we wan enter that kind house, how Na ladder, you no see the picture, na ladder dem use take dey climb enter the house. Follow the ladder. Follow the ladder. See am, see the ladder. Follow the, iya mi o. Tell me if this one come break now, or imagine say something dey happen. Like what? Then the person wan run. So maybe, No. No be my mouth dem go hear am. Maybe they wan carry pot of soup. Eh? They wan carry pot of soup. Or they wan carry pot, or maybe ECB, ECB. Who ask you? Who wan carry pot of? I no mention pot of soup. ECB. No, I dey say maybe dem dey. Then somebody wan come run. Hey, brother, brother. Yeah, you know, that kind one, now you go, you know wetin go happen if you wan propose to your girlfriend, una two go go up with ladder. Then make you push the ladder comot. Then tell the babe, "Will you marry me?" When the babe say no, say, "Ngwana, bye bye." We go know how the girl go take come down. But anyway, we get two guests for today, for night show. We get Dales and our other guests. In fact, I no wan call him name. I no wan call him name. You know, I get reason. Why? E be like person, if you see am, e be like all those. I know say he like to dey wear black. E get na, you see, na him dey sell form of Illuminati. That's why they wear black. Oh, Illuminati just release. You no know, him shoe sef get black, and then him shoe come get one drawing like evil, evil thing. Front. Like evil thing. Now, Dales, we know Dales own. He dey sing motivational something. You know, dey sing shake your bum bum, shake your bum bum. But this guy, now, I first dey wonder because gist first come outside that time. Say Jay-Z send one drink, one alcohol. You hear that gist, abi? Say Jay-Z send one alcohol. I don't know if you are with me on this matter. I am with you. Jay-Z send one alcohol. MI, Illiblis, all of them go. They come drink. Then they come say form of Illuminati don dey outside. How much be that form? Because wait now, the guy go talk am. He go talk am. Make we no talk am, make him no Okay, make we go market, come back. Make we go market, come back. Okay, okay, okay. When we come back, he go don sit down. Okay, okay. Then you go use style ask am. Say that form wey him dey, no call am Illuminati. Okay, make I just You know, na sense dey carry do this kind thing. Just tell am say that black form. No, no call am black form. Like him go know. Just tell am say that form wey him dey sell. Ask am say how much be regular, how much be VIP, VIP, then how much be VVIP. Okay. Then he go come tell you. But if you go call Illuminati or black, he go know say you want. Then he go deny am. He go deny. Okay, okay. You get sense. Okay, okay. We dey come back. Okay, we dey. He did his DJ Easy B, DJ of Vanity Upon Vanity. Most wanted. Most wanted DJ of Vanity Upon Vanity. Blah, blah, DJ. You no go make heaven. I don tell you. Anyway, now welcome back on top of the night show. We tell una say we get two guests for inside studio today. But before we tell una say we get two guests, we don tell una also say our phone numbers go dey on top of your TV now. Make you call. Just begin to call us. Call us and talk to us. But we get two guests for inside studio. We command you now. Yes. If you don't have credit, go inside your room now. Go and take 100 naira. Go and buy the recharge card. Yes. Take 400, take 750, buy one five airtime, and call us back now. I command you. Look into my eyes. You comot your house, turn right. That small shop wey dey the corner of the left. You know, some people dey their house, they right. People dey go Sanusi Fafunwa. No, it's too early. No, it's too early for that kind visit. Anyway, we get Agoha for inside studio. Agoha Alpha, you are welcome to the night show. Now, the first time wey Agoha dey come night show be this one. You are welcome. Na him be Agoha. No be Agahowa wey dey play ball. Agoha. Your own Agoha. And then una know Dales already. Now Dales don come the show before. That sweet song, Abeke, Abeke, Abeke. Na the only part you go remember. Now what for you? Me, I want remember again. Dales dey inside studio again with us. Welcome back, Dales. Welcome, welcome. Dales, dale. Agoha, ask Agoha that question. See, you know as I say, say make you ask am. No tell am say that black form or Illuminati. Just say that form wey him dey sell. Hey, we all dey gree her go. I dey tell her say, man, you na bad guy. I bin wan ask am where him from first. I call her. E be like name of the gods. No, I just, you know, na him me and Nedu just dey, you know, we just dey talk say, I say I go ask you why you dey from, say you don't know me. No, no be the same village you come from. Why you go? For here, ne, you don't know me, oh. You and who? Which one be that one? It's not me now. Parkway, no be the same village you come from. Which one you go dey? Nedu, Anke village. Okay. Hey, you think I be one of those wey you dey sell that your form to? Hey, no, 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 no. We know now that form wey you dey sell, you know, that form na, e get regular, e get VIP, e get VVIP. That form na. Na GCE form I dey sell. No, no be that one. You see, dem go deny. See, it's not say, wait, man, tell you. He no deny say he no dey sell. You know say he no deny say he no dey sell. He come tell you say na GCE. When they say GCE, no be October. Now. Okay, see this your GCE form. How much you dey sell am? Regular, VIP and VVIP. VVIP na 2 million. VIP na how much? 1.5. Regular nko? Regular na 200,000. See am. You no see him name. You no see him name. Him name be like when court wan enter. Ago! They no go on like when they call the name. That kind wey they go tie red wrapper, come put lip. Ago! Ha! Ago! Ha! Make we watch Ago her video. We dey come back. Ago! If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.